Bapak. Selamat pagi. Sebelumnya dengan siapa? Bapak Karna. Umurnya? 50 tahun. Yang dikeluhkan saat ini? Tidak bisa batuk, Mbak. Sesak tidak? Iya. Baik, di sini sebelumnya perkenalkan nama saya Parwadian. Di sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada yang dilanjutkan untuk bantu efektif mengeluarkan dahak Bapak. Nanti prosedurnya saya akan mengecek bagian mana dulu dahak yang ada melalui auskultasi. Nanti kita akan belajar fisioterapi dada dan melanjutkan dengan bantu efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada di dada Bapak. Apakah Bapak bersedia? Iya. Ada yang ditanyakan? Tidak. Kalau begitu, saya izin cuci tangan dan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Saya memakai rem terlebih dahulu ya Bapak. Menutup sambiran. Memposisikan pasien. Sekarang Bapak bisa duduk terlebih dahulu. Saya akan mengecek di bagian mana dahak yang ada. Silakan Bapak mengucapkan 77. Lagi ya Bapak. Baik, dahak Bapak di bagian atas. Sekarang kita akan melakukan fisioterapi dada ya Bapak. Sekarang kita akan melakukan fisioterapi dada terlebih dahulu. Nanti ada 2 tahap, vibrasi dan cupping. Permisi ya Bapak. Sekarang Bapak mau meluk guling, agak bengong. Baik, kita mulai ya. Pertama kita akan melakukan wrapping selama 3-5 menit. Bapak bersedia? Iya. Kita mulai ya Bapak. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas sekali lagi, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Kita akan melakukan di bagian depan. Permisi ya Bapak. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Baik, sekarang kita akan melanjutkan dengan batu efektif. Tangan Bapak silakan yang kanan di atas, yang bawah. Nanti tarik nafas, tahan sebentar, dihembuskan selama 3 kali. Tetapi yang ketiga kali silakan Bapak batukan. Paham? Baik, kita mulai. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, silakan dibatukan. Baik, kita sudah melakukan batu efektif. Sekarang Bapak minum terlebih dahulu. Saya akan mengecek lagi apakah ada dahak yang masih tersedia atau tidak.
77, 77, 77. Sekarang silakan Bapak tidur lagi. Baik. Saya tadi sudah selesai mengecek dan dahak Bapak sudah hilang. Bagaimana perasaan Bapak sekarang? Udah lega sus. Apakah menjadi lebih baik? Iya. Sesaknya berkurang? Iya sus. Kalau begitu, saya sudah selesai melakukan tindakan keperawatan fisioterapi dada.